رأيته خاشعا متصدعا خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض العزيز الحكيم هو الله الخالق البارئ المصور والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض والعزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم درود پاک پڑھی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک
حبيب الله صلى الله عليه رسول الله وسلم عليك يا تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے طلبہ تیرا اور تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر ڈال جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے تیرا اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں تیری عطا سے خدایا حضور جانتے ہیں تیری عطا سے خدایا حضور جانتے ہیں وہابیوں کا عقیدہ وہ غیب دان نہیں وہابیوں کا عقیدہ وہ غیب دان نہیں اور صحابیوں کا عقیدہ حضور جان ہے صحابیوں کا عقیدہ حضور جانتے ہیں خدا کو دیکھا نہیں اور ایک مان لیا خدا کو دیکھا نہیں ایک مان لیا کہ جانتے تھے صحابہ کہ جانتے تھے صحابہ اور جانتے ہیں کہ جانتے تھے صحابہ حضور جانتے ہیں میں چپ کھڑا ہوں مواجہ پہ سر جھکائے ہوئے
میں چپ کھڑا ہوں مواجہ پہ سر جھکائے ہوئے سناؤں کیسے فسانہ سناؤں کیسے فسانہ حضور جانتے ہیں جنا میں کون ہے سردار نوجوانوں کے جنا میں کون ہے سردار نوجوانوں کے حسن حسین کے نانا حسن حسین کے نانا حضور جانتے ہیں حسین کے نانا حضور جانتے ہیں اور ملے تھے راغ میں نوبار کس لیے موسیٰ ملے تھے راغ میں نوبار کس لیے موسیٰ کہ دید حق کا بہانہ کہ دید حق کا بہانہ حضور جانتے ہیں خدا ہی جانے عبید کو غیب پتا کیا کیا خدا ہی جانے عبید کو غیب پتا کیا کیا ہمیں پتا ہے بس اتنا ہمیں پتا ہے بس اتنا حضور جانتے ہیں ہمیں پتا ہے بس اتنا حضور جانتے ہیں ہے تیری عطا سے خدایا حضور جانتے ہیں الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء وسید المرسلین نبینا وشفیعنا وحبیبنا ومولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم صدق اللہ العظیم شیخ غیون اسلام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ Comme on a l'habitude, tous les vendredis après Namaz Isha, tous les mercredis après Namaz Isha, on a l'habitude de faire session questions-réponses avec Mufti Sahab, Jamat, les grands audis. Donc, m'explique un petit guide, session questions-réponses là, comment dérouler.
normalement, toute question qu'il peut poser dans sa jamaat là, nous sait pose question là en créole. Vous pouvez traduire à Mufti Sahab pour donner sa réponse, Inch'Allah. Nous pourrons traduire en créole pour une réponse là. C'est une session qui. Une session apprentissage, pas une session de blâme. Donc, aucun du monde qui peut poser question, pas poser question, là, comment dire, celle-là, ça, ni pose nous-mêmes. Quand nous vous posons question, il y a un frère et une question, c'est façon qui nous rassoule, sallallahu alayhi wa sallam, il montre nous. Quand on pose question, pas pose question, là, nous, il y a un frère et une question, et donc là, nous pose question de sa façon-là. Pour nous, quand on donne tout du monde sens, un frère pose une question à la fois, Inch'Allah, un bhai pour passer micro, pour qui tous les restes frères aient une chance pour poser question. Capable d'arriver, parfois, certains dîmons posent question, et quand ils posent question, les autres dîmons peuvent rire aux questions-là. Rappelle bien qu'il y a dans le masjid, quand les dîmons rient, sur Kabar pouvait noir. Donc, fais attention, pas rier dans le masjid. Nous gardons respect masjid, donne les restes malfrais aussi, sans se poser question. Jazakum Allah khair. Topic Zodi, il n'y a aucun topic spécifique, Mufti Sahab dit, topic ouvert, général, n'importe qui question qui est reliée à Shariat, capable de poser question. Jazakum Allah khair. Salam alaikum. C'est que je me demandais un petit peu côté l'Arabie, je me disais, parce qu'elle a un problème là-bas, elle a un virus. C'est que je me demande, Mourana, l'eau qui savait venir ce virus là, d'un grand mot Ramzan, un matin, mon regain nouvel orgo, vous avez mis un par de tout ça là, devant un figuier de tout ça là. C'est que je me demande, Mourana. Question reliée avec virus qui pénètre dans l'Arabie Saoudite, en particulier dans Makkah Sharif. Mufti Sahab a dit, nous devons prendre en considération qu'il y a un virus pas venu en particulier dans un certain endroit spécifiquement. C'est Allah Somarzi, ça, qui virus invini, sans aucun doute, quantité pieuse à l'endroit là a été, sans quantité pas que ça l'endroit Makkah Sharif là a été, il reste pareil comme ça même. Oui, mais seulement là-dedans, et n'a laissons plus de tout. Il y a des qualités de monde qui peuvent affecter par ce virus-là. Il y a un bande de monde qui pieux eux-mêmes, d'autres bande de monde salihin. Bande de monde qui déjà pieux, qui déjà fait bon en mal, qui déjà qu'il bon. Donc, il y a un bande de monde pieux avec un bande de monde qui normalement se rentre dans une session guna régulièrement. Donc, un khatakar, un gunahgar. Pour bande de monde qui salih, quand il y a un virus venu, c'est un test pour lui, ça. À travers ce test-là, ce darja augmenté, ce niveau augmenté. Qui quantité sabar l'IP faire, qui quantité l'IP congère la situation. Et deuxième côté, quand virus comme ça arrive pour eux, c'est un. Ça veut prendre les sons de sa qualité, difficulté qu'Allah peut mettre aux autres là. Et quand sa bonne difficulté là vient, ça permet aux autres d'arrêter de faire ce bonne gouna qu'ils peuvent faire. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ دیکھیں یہ تو ایک مقدس وہ ہے اس پہ کام ہو رہا ہے اچھا اس میں کیوں ہوتا ہے مطلب اس میں بھی ہو سکتا ہے اس میں بھی ہو سکتا ہے
Mouftisa peut dire, pour lui rendre l'exemple un petit peu plus, c'est qu'il nous connaît, dans mon ordinateur, dans mon réseau aussi, nous avons un computer virus, nous avons un virus dans l'ordinateur. Mouftisa peut dire, par exemple, à travers Juma Masjid, ce serveur, ce ordinateur, là, nous peut faire un bon travail, nous peut proposer ce din. Mais c'est moi qui ne pose la question, mais comment l'osa virus, l'osa computer là aussi, et d'un comme. C'est qu'il n'y a aucune raison spécifique qui fait virus là, puis l'eau là. Pareil, comment un virus là capable de venir l'osa ordinateur là, comme ça, il y a n'importe qui, ordinateur. Il n'y a pas une question qui, en la cause, peut faire bon travail là, dans la cause, ça, virus peut venir. Non, il n'y a aucun lien. Aussi ça peut dire, comme nous peut faire mention dans l'endroit comme à Makkah Sharif, dont nous avons mentionné que Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam a mentionné que si un dimoun prend l'amour et arrive dans Makkah Sharif ou bien dans Madina Sharif, jour au Zekayamat, quand il peut lever, parmi ben aminin, ben dimoun qui est en salallah, zot en la part d'Allah. Donc ben aman wale, zot ben dimoun a pu lever parmi sa manna. Aussi, ça peut dire, quatrième point qui est là pour ajouter là, c'est qu'il y a dans le hadith sharif mentionné que quand un dimoun, même un piquant et un pikli, ça aussi c'est un moyen qui gagne sawab à travers ça. Et Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam il dit, c'est l'endroit qui appelle Makkah sharif là, quand un dimoun peut faire un bon amal là-bas, un amal l'équivalent à 100 000. Donc, les plus, on fait une action, on peut gagner 100 000 sawab là-bas. Donc, quand Makkah Sharif, et si un dimoun peut intégral de cet endroit-là, ou bien il peut faire, il peut gagner difficulté de cet endroit-là, ce sawab beaucoup plus. Donc, peut-être dans sa langue-là, il est pour mieux. Number one, scientific point of view, c'est le virus est pas que le mokam est lié. Il y a des raisons. Moufia peut expliquer que scientifiquement aussi, quand on get un virus qui fait qu'il arrive dans un certain endroit, il n'y a aucun relié si pas à l'endroit-là, il parc ou bien fait ibadat là-bas. Il y a une propre raison qui, scientifiquement, si c'est à l'endroit-là, il y a une condition-là, mais automatiquement l'endroit-là pour gagner un virus-là. Et donc, médicalement, scientifiquement aussi, il est prouvé qu'il n'y a aucun lien entre un virus arrivé et qu'à cet endroit-là, parc ou bien il parc. Nous prenons l'exemple d'un Nabi aussi, d'un prophète Allah. C'est par exemple Hazrat Ayyub alayhi salam, les premières difficultés qu'il peut gagner en termes maladie physique, les causes de maladie. Et donc, si nous dit le lien qui est maladie peut venir avec un dimoun qui Allah ce Nabi Hazrat Ayyub alayhi salam. Donc, nous pas qu'à faire ça lien maladie médicale, l'eau un dimoun qui est aussi pieux, aussi grand en termes de valeur devant Allah. Comme Allah son Nabi. Donc, comme ça, même s'il n'y a pas qu'à faire un lien entre maladie avec Hazrat Ayyub alayhi salam sur l'État, comme ça, il n'y a pas qu'à faire le lien entre maladie et Kamukarama. Jazakallah. Assalamu alaikum. Ramatul Bakhat. Et en masla, le labab. Qu'un imam obligé de viser là-bas pour le djibout imam. Mais il y a plusieurs masjids, Maurice, qui coupent là-bas, qui corrigent là-bas,
Est-ce qu'il nous namaz accepté par Allah? Ça veut dire qu'il garde la bob en poignée, il n'est pas applicable juste pour l'imam, ça, il est pour tout musulman qui est dans ça. Premier masla qui nous besoin comprendre, garde la bob en poignée, il est pour tout musulman qui est dans ça, masla, ce n'est pas juste pour l'imam. Deuxième point, à la Hazrat, Imam Ahmad Raza Khan, radiallahu ta'ala, et tout ben les autres ulama Ahl Sunnat, ce recherche, ce résultat dit, qui lit un namaz derrière un imam qui peine un poignet la bob, li makrou tahrimi et li wajib pour remplacer sa namaz là, pour bien relier sa namaz là. Ce qui est clair, je vais répéter, si un djimoun lit un namaz derrière un imam qui peine la bob un poignet d'après sunnat de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, c'est l'in coupe sur la bob en li accepté par tout alim, tout ulama le sunnat wal jamaat qui sa namaz là li makrou tahrimi bien près avec haram, donc pas petit makrou, grand makrou, et sa namaz là wajibul i'ada, bizin remplace sa namaz là, li wajib pour remplacer namaz là. Mufti Sahab peut dire qu'il y a un livre qui Allah Hazrat écrit en particulier appelé I'fa'ul Luha, qui Allah Hazrat écrit net lo masla la bob même. Et ce livre-là est disponible en anglais aussi, appelé The Beard, capable français et capable de nous comprendre plus les détails, Inch'Allah. Écoutez, par exemple, pour moi, Zin aussi. Oui, il est important pour moi, Zine aussi, un poignet là-bas. Maintenant, moi, je suis content pour ce qui nous dans le mois de Ramadan. Il y a beaucoup de choses qui peuvent nous bien apprendre. Et en même temps, le namaz est un pilier, parce qu'il pose une question là après. Quand nous pilier le namaz derrière un imam, ça, est-ce qu'il nous capable de lire, nous répéter derrière lui? Est-ce qu'il nous vient rester tranquille? Et quand les papes font kirat, l'autre deuxième, c'est pas troisième, la quatrième, ils restent tranquilles, est-ce qu'ils n'ont pas lié derrière, ou c'est pas lié, même pas Alhamdulillah, et même pas Bismillah. Je suis content pour ça. Ça peut dire, dans tous les cas, que ce soit premier rakat, deuxième rakat, troisième rakat, quatrième rakat, dans fiqh Hanafi, Mufti Sahab peut mentionner, dans fiqh Hanafi, Djaou qui imam sur qirat, c'est muqtadi sur qirat. Donc si imam peut faire qirat, et muqtadi aussi peut faire qirat, Mufti Sahab peut expliquer qu'il est makrou tahrimi ça, grand makrou ça. Donc les devoirs, tout ban muqtadi, tout ban musalli, je ne peux pas faire qirat. Quand imam peut faire qirat, ni quand je papetan imam fait qirat, ni troisième, quatrième rakat, quand imam peut lire surah Fatiha dans le jamaat, là aussi, muqtadi pas faire qirat. Et Mufti Sahab peut dire qu'il y a un hadith, Abu Daoud Sharif, ce hadith qui dit qu'imam peut faire qirat, muqtadi sur qirat, c'est qu'imam sur qirat peut faire. Assalamu alaikum. Souvent arrivé quand on fait un namaz, quand on fait un sunnat, c'est pas un affaire, n'importe qui affaire, nous sommes fatigués, nous assisons, nous faisons un namaz.
Est-ce que dans l'islam, il est permissible pour assister sans aucune raison valable à cause de fatigue devant Allah lorsqu'il fait namaz? Est-ce que c'est un namaz à gagner droit à faire? Ou bien, quelque chose qui est là apporte ça? Mufti Sahab peut dire, si un djibouni est fatigué vraiment, ça qu'un djibouni peut connaître cette situation, et qu'il peut faire un nafil namaz, il a droit à assiser, faire ce namaz. Par contre, ce qu'il besoin comprendre concernant faraz, wajib, sunnat maqida, ce namaz, il besoin faire de saut à ski, ce namaz, faire debout, faire namaz debout, les façons que Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nous montre. Si un djibouni, sans aucune raison valable, et faire un nafil namaz assisé, ce sawab la moitié. Par contre, si un djimoun vraiment genuinely est fatigué ou bien il est malade et il peut faire un namaz assisé, il est capable de faire l'assisé. Est-ce qu'il y a un rosa ou un rochet de 10 ans? Si vous rosa, vous gagnez droit à 10 ans. Si vous pétiez 10 ans, rosa pas cassé. Par contre, concernant 10 ans, sortis dans la bouche, si jamais sorti dans nos encives ou bien du nalti sur les dents, tant qu'il disant là pas ne rentre dans nous à travers nous la gauche, puis n'a aucun problème, il ne va pas casser nos rosa, mais s'il rentre en dents, il va casser rosa bien sûr. D'accord? Ça concernant disant si jamais il est dans la bouche, il est capable d'avoir une possibilité de rentrer en dents. Assalamu alaikum. Question le namaz kaza umri. Ben, des gens qui n'ont pas l'occasion de faire un namaz dans un jeune âge, ou tu as envie de remplacer un namaz kaza umri, mais est-ce qu'il y a une loi spécifique pour faire kaza umri, soit à n'importe quel moment on peut faire les... Quand namaz est trop beaucoup loin du monde qui s'en vient kaza, Shariat donne permission pour qu'il nous capable de faire kaza et omri d'une façon un petit peu plus rapide. Ce qui Mufti Sahab donne, il m'explique tout ça. Numéro 1, quand par exemple nous sommes pour faire 4 rakat sur namaz sur kaza, c'est des derniers rakat qui quand nous pouvons faire là, au lieu de nous lire net surah Alhamd, surah Fatiha, nous sommes capables de lire trois subhanallah de ce place. Premier kikseuse. Deuxième kikseuse, quand nous venons faire ruku avec sajda, au lieu qu'il nous lie subhan rabbi al-a'la ou bien subhan rabbi al-azim trois fois, nous venons la possibilité pour les lire une seule fois. Troisième kikseuse, au lieu par exemple namaz witr, quand nous pouvons lire doa et kunut, au lieu de nous lire doa et kunut net, nous venons la possibilité pour lire rabbana atina fil dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab an-nar. Et troisième et quatrième, quand nous dans At-Tahiyyat, au lieu de nous lire Daroud et Ibrahim net, nous capables de lire Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad de ce plat. Ça permet de nous faire nos namaz, qaza et umri plus vite. Mufti Sahab peut dire, à part trois layers qui n'ont pas gain droit à faire namaz, veut dire se lever ce layer, d'après au calendrier, 10 minutes avant, 10 minutes après, Zawal ce layer, d'après au calendrier, 10 minutes avant, 10 minutes après, comme ça même, layer soleil couché. Sa trois lèvres là, apporte sa trois lèvres là, tu les as capables de faire au kaza et omri.
Salam alaikum. Man ni moun ki jod madame intekal, man bay ki jod madame intekal, est-ce qu'ils ont gagné un droit sur les anaza? Et puis ça, si pas, ils ont gagné un permis pour le descendre de Kabar. Ça peut donner des références à une fatwa Razviya, Imam Ahmad Raza Khan mentionne ça. Et deuxième, Sahibé Bahari Shariat, Allama Amjad Ali, radiallahu ta'ala an, dans tous les livres sur référence, il mentionnait qu'il y a une mauvaise conception parmi la masse qui se pensait qu'un missier qui se madame une intégrale n'est pas capable de lire son nom à Janaza, ou bien n'est pas capable de lire Kanda, ou bien n'est pas capable de descendre au Kabar, les ralats ça, les fausses ça. Un monsieur qui a un droit d'un kanda sur madame, qui a un droit de lire son namaz janaza, qui a un droit de descendre au kabar, tout n'a aucun problème. Qui a un droit même getli, si tu peux getli d'un. Oui, qui a un droit. Salam alaikum. Chaque content, puisque nous avons demandé le ramadan, c'est Moussou Sab, qui a donné un petit doigt, qui nous a dit qu'il est profitable pour tous les musulmans. Deuxième, il y a une question, l'eau en point, tout le monde prend en point. Est-ce que si un dimoun prend un en point, il est capable de faire hajj? Deuxième, et si un dimoun prend en point, est-ce qu'il est besoin de payer zakat? Première question, c'était Moufissa peut dire relié avec les premiers 10 jours de Ramzan, parce que ça, premier 10 jours là, c'est Ashura Rahmat. Donc, Mufti Sahab recommande le tout. C'est nous qui allons Allahumma Rabbighfir Warham. Là-dedans, de Douala, nous pouvons dire Ya Allah, fais-nous maf et na raham l'onu. Allahumma Rabbighfir Warham. Ça, Douala. Deuxième, quelque chose concernant est-ce qu'un dimoun capable de prendre en prend dette et là, il y a le faire Hajj. Première chose, nous devons comprendre que Hajj,
les faraz ou endjimoun quand les posséder. Et donc, dans vide endjimoun, on débat une question. Répose aux questions peut-être. Oui. Question qui m'ouvre, c'est une réponse. C'est question qui m'ont posé. Est-ce qu'un djimoun capable d'aller le prendre en prêt pour y aller et le faire hajj? Donc automatiquement, il n'est pas applicable même parce que hajj même pas applicable au lit. مفتی صاحب بدیا مفتی صاحب بدیا que ce soit le premier cas de figure si un djimoun il allait il prend en prend pour y aller il fait hajj premier qui que c'est مفتی صاحب بدیا bêtement un djimoun peut aller pour prend en prend pour y aller faire hajj quand hajj pas même faraz loli mais dans ce cas là aussi c'est il prend en prend pour y aller faire hajj ce hajj accepté parce que hajj qui est là de finir accepter. Deuxième cas de figure, est-ce qu'il y a un djimoun déjà l'endette, l'on a dit aller pour le faire hajj, est-ce qu'il y a un droit? Ou ça peut dire que vous payez ou dette, ça aussi faraz. Pour aller pour le faire hajj, ça aussi faraz. Mais seulement dans le cas côté djimoun est dans sa possession là, qu'il est capable de repayer ce dette aussi et en même temps pour aller pour le faire ce hajj aussi, là où il y fait. Par contre, s'il si paye dans sa moyen là pour aller, là il paye ce dette, sa priorité pour lui. Deuxième cas, on pose question, c'est est-ce qu'un djimoun déjà a emprunt l'oli, est-ce qu'il est besoin d'un zakat? C'est bien sa question. Donc, si on peut expliquer, c'est que pour un djimoun d'un zakat, nous besoin comprendre qu'il nous besoin guette le montant nisab, que ce soit en termes argent, sa possession, que ce soit en termes l'eau, que ce soit en termes casse qu'il y a. Donc, un exemple, si un djimoun a une dette qu'il prend 200 000 roupies, l'exemple est donné par Moufti Sahab, on peut y se traduire. Lui. Un exemple, un djimoun est à 1000 roupies. Dans sa dette qu'il prend des 100 000 roupies, là, tous les années, les visins repayent 40 000 roupies. Je tout peux comprendre l'exemple là. Donc, loan repayment amount every year, lit 40 000 roupies et non pas 200 000 roupies. Dans sa possession, djimoun là, déjà, il a 100 000. Donc, dans ce cas-là, les déjà, il a 100 000 qui plus qu'il n'y sabe, il retire sa dette qu'il peut le payer ça l'année qui peut venir, il veut dire 40 000. Il prend 100, il tire 40, il y en a 60, et sa 60 là, plus qu'il n'y sabe, donc zakat, faraz, loli, même s'il y en a dette des 100 000. Par contre, si l'année prochaine, il y en a pour payer des 100, et qu'il y en a 100 en sa possession, donc 100 retire des 100, minus 100 réponse, il veut dire qu'il y a encore une dette loli, puis une zakat loli. Si vous payez, jusqu'à cela, hein, si par exemple, il y en a l'eau aussi, l'eau là, il y en a l'autre possession, l'eau là, automatiquement, ou bien prend un djimoun sous possession totale quand vous avez zakat. Clair? Laisse les autres frères poser une question. Quand vous êtes en Ligue, un djimoun doit être un jouet, c'est pas question, c'était, si nous avons une dette envers un kiken, est-ce qu'il nous besoin d'aller à Al-Djali en particulier qui nous permet de faire hajj et ça nous fait esquisme montant bien dans mon pays, toi, n'importe quelque chose comme ça, mon petit ça peut dire oui, ça, il ne fallait pas les faire, qu'il y allait à la visite du monde là, il y allait faire mon maf. Ça esquise là, non. Par contre, il y a une de bonne adab de hajj, il y a une de bonne étiquette de hajj qui allait à la visite du monde là et au moins mettre-les au courant qui vous connaît, qui vous doit aller, et donc là, automatiquement, vous pouvez aller après, ou bien n'importe qui était. Mais elle rend visite, dit mon nom, vous savez, il y a une demande, étiquette de hajj, avant de faire hajj, faire ça de voilà, aller à l'aide de mon famille, et de mon qui vous doit, etc.
Assalamu alaikum. Moi, il y a des trois questions qui m'ont déjà posé. Ma première question, c'est qui était kaf. Mon finir, qui est Ndjimoun, n'est pas qu'elle doit baigner, sauf si ce roussel fin vin farez de Ndjimoun. Mais à ce moment-là, c'est que Ndjimoun ne peut pas se raser en bas les bras. Mais avec condition qui sont roussel, est-ce qu'il est droit rasé? Mufti Sahab peut dire ou pas gagner droit rasé en bas ou les bras, ça n'est pas application le haut et automatiquement Bandimoun qui peut faire et Tekaf, Mufti Sahab peut dire sa pratique qui nous peut faire nous peut rase, nous fait une vie de lit, etc. Coupe nous la barbe, etc. Arrêter sa pratique là, fait une yad contre la barbe. Mufti Sahab peut dire si jamais après nous étaqaf Allah in de nous tawfiq qui nous réussit God la bob d'après sunnat de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, c'est un de man signe que Allah in fait kaboul nous étaqaf. Ben à cela Mufti Sahab peut dire nous pas qu'elle doit raser, mais c'est que moi mufti n'apprend moi quand on peut faire namaz si une bonne poil en bas nous les bras il y a un peu plus plus long qui bizarre nous namaz pas accepté. Mufti Sahab peut dire ça lui n'a aucune base qui fausse ça qui quand il vient une certaine longueur automatiquement namaz pas compté etc. Oui il y a un principe qui dit qu'il ou bien rasé ou pas les poils ni en bas les bras ni en bas nombril avec une plus qui nombre 40 jours donc automatiquement avant on rentre dans l'étécaf ou bien il finit mais tout propre avant on rentre dans l'étécaf. Donc, et t'es grave si vous pouvez faire n'importe combien de jours ou pas de jours. Assalamu alaikum, comme la question, côté, surtout, plus beaucoup côté namaz. Côté namaz, quand un jour, il peut débouter, il peut faire kriyam. Ça a aussi mot finir qui sur les pieds, côté droit, il n'a pas le droit de bouger à aucun moment. Si sur les pieds côté droit, il bouge un petit peu, il y a qui sur le namaz finit cassé dans un moment-là. Et il y a ça, après, dans l'Ettahiyat, quand ça nous met la main, le lazam ou bien est-ce qu'il nous met la main, quand nous faisons. Baïla, c'est une question qui l'entendait que quand un djimoun peut débouter dans namaz après un certain moment, si ça a les pieds droits là, bouger sur namaz cassé, ou si ça peut dire non, il n'y a aucune base, il n'est pas vrai ça, il est faux ça. Donc namaz pas cassé si vous les pieds droits, il ne bouge. L'autre question c'était quand nous vous impose la main dans l'intérieur, est-ce qu'il nous impose la main au genou ou bien est-ce qu'il nous impose la main au nous lazam? Nous impose la main au nous lazam. De sorte qu'il nous mande les doigts pour faire en direction Qibla. Un dernier jour. Quand on peut faire comme un roukou,
Ça aussi, un bail fin de mois, qui nous, colonne vertébrale, les bêtes à 90 degrés avec nous, les coups. Moi, les gens, moi, la longue armée, moi. Quand vous mettez la main, là, moi, genou, moi, les deux pas en vigne droite. Mais dans un moment, moi, j'ai moins cabos à main, ou bien, moi, comme un cabos, moi, genou. Dans Masla, Roku, Diaou, où les deux, c'est-à-dire sa position colonne vertébrale là, bien horizontale, c'est-à-dire bien 90 degrés avec les pieds. Ça qui Masla correct. La main, peu importe comment il était, pouvait les pieds bloquer au genou. Parfait, non, il y a quand même au coude une bousine qui reste droit. Coude, la main, sa position, n'est pas important dans Roku. Ce qui est important dans Roku, c'est que les deux droites, c'est-à-dire les pieds perpendiculaires, les 90 degrés avec les pieds. Est-ce que le Coran Sharif lui dit qu'il nous l'école appartient à Allah? Tout nous a fait appartenir à Allah, veut dire. T'as là un bal, tu poses question, nous a fait 2010 ans. Mais à cela, pareil, moi, Moufissa peut dire, tout nous a fait appartenir à Allah. Non, oui, c'est qu'à 2010 ans, oui. Nous aussi. Mais quand le pays donne une disson, est-ce qu'il nous gagne le droit de donner une disson même en dehors de Ramsa, quand le dégage Rosa, à ce là quand le pays donne une disson, est-ce que ça, un bail finalement qui travaille dans l'hôpital, quand le pays donne une disson, nous gagne le droit de donner une disson, si nous disons qu'on peut transférer et puis donner l'écho, il parle dans un autre dimanche sur l'écho. Mais nous pas gagner le droit de donner une disson par exemple dans ce blood bank. Ça veut dire qu'on nous dit que l'écho appartenait à Allah. Signification de sa phrase-là, de sa statement-là, c'est que nous l'écho, nous l'équerre, nous l'esprit, tout appartenait, veut dire, à dans l'obéissance à Allah. Donc, nous ne pas dire physiquement, Allah n'a pas besoin de nous l'écho. Right? Donc, il n'a pas besoin de nous l'équerre, nous partie de nous l'écho. Revenons à la question de Ndissan. Question Sabraïla, c'était, est-ce qu'il y a un droit de tirer 10 ans? Quand nous tirons 10 ans, il n'est pas nécessaire de nous faire 2-10 ans, quand nous pouvons faire 10-10 ans, etc. Mais de toutes les façons, concernant 2-10 ans, Moufti Sahab peut dire qu'il y a une différence d'opinion parmi les ulama concernant ça. Le meilleur conseil là-dedans, c'est qu'il a évité si possible. Salam alaikum. Je vais poser une question. Il est très clair qu'un jeune n'est pas capable de consommer l'intérêt. Mais il y a un tas de ben musulmans qui travaillent dans la banque, dans l'assurance. Et est-ce qu'il, comme ben musulman, un musulman capable de travailler dans la banque, l'assurance, parce qu'il connaît qu'une partie de salaire peut gagner pour, en fait, principalement par l'intérêt?
Mufti Sahab peut dire concernant l'intérêt, bien sûr, on dit à l'intérêt par gain droit consommé. Donc automatiquement, Mandibun qui travaille dans sa man institut là, je source l'argent principalement l'intérêt. Mufti Sahab peut dire ne pas aller ne pas guetter source l'argent, ce qui nous vient guetter c'est le travail qu'Mandibun peut faire. Si nous capables diviser ce travail là en deux parties, et une partie travail là qui lie dans promotion de travail à la banque là, que ce soit comptabilité, que ce soit marketing, que ce soit relations commerciales, etc. Tout un travail qui est relié à promouvoir travail l'intérêt, automatiquement, li pas gain droit, pas jaïs. Par contre, de l'autre côté, il y a un monde capable de faire un travail voyage, ou bien li se faire, ou bien un travail qui n'est pas relié avec promotion à la banque là, ou bien encourage que la banque là fait plus profit. Donc automatiquement, là, là devine non-interest related. Dans sa bonne qualité de travail, là, il n'y a aucun problème capable de faire lui. Et de l'autre côté, bon travail qui promotion, vous savez, peut dire, si un dimon engagé de sa bonne qualité de travail, là, première chose qu'il est bien faire, même s'il peut continuer à faire ce travail-là, au moins toujours, garde en tête qu'il est à la recherche d'un autre emploi, qui est capable de permettre de sortir depuis un travail qui source l'argent, puis sortir dans une source qui est haram. Donc, nous besoin faire de sorte à ce qui, le plus vite possible, nous rôde une autre source d'argent, si possible. Mufti Sahab, c'est sur les détails, là, exactement, il y a un fatwa qui Mufti Sahab a fini d'écrire, il est disponible dans Darul Ifta, sur le site internet, le web salla, pour mettre tout cela en ligne, inshallah. Salam alaikum. Un djimoun, s'il travaille, il fait la mort 5 fois et il fait Zaba à la main gauche. Gain gauche, ce qu'il gagne droit. Zaba. Voilà, alal. Zaba. Si Jimoun l'a fait Zaba avec la main gauche, Zaba l'a compté, je veux dire Kourbani l'a compté, mais c'est moi les macros à coupler avec la main gauche. Il n'est pas bon, il y a une action qui n'est pas recommandée, pas encouragée. Mais c'est moi, Zaba l'a compté, c'est moi. Kourbani l'a compté. Tout le monde frère, il comprend la question là, attention, les autres frères ne comprennent pas. La question c'était si Jimoun, il fait Namaz, il fait un musulman, mais il fait Zaba avec la main gauche. Mufti Sahab peut dire, mon permettement donne une explication, Mufti Sahab, qui est possible qu'il est gaucher aussi, mais Mufti Sahab peut dire que soit il est gaucher aussi, Zaba compter, mais à éviter parce qu'il est makrou ça, faire Zaba avec la main gauche. S'il est capable, il fait lier avec la main droite, les types au mieux. Mufti Sahab peut dire dans Sahih Bukhari ce hadith dire que Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam est content de faire tout ce travail avec la main droite et jusqu'à quel point même peindre ce CV aussi, même mettre ce soulier aussi est content la main droite. Donc là que ça qui nous peut donner une explication qui servit la main droite c'est pour mieux. Il est possible qu'un djimoun ait l'habitude, ou bien par naissance, les gauchers, ou si ça peut dire, les bisins font un zéfo qui, avec un zéfo spécial, un zéfo en plus,
qu'il y commence à faire certain travail qui digne de recommander avec sa main droite. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ma question c'est que est-ce qu'il y a un djimoun qui est intégral avec problème intestinal, est-ce qu'il est intégral comme un shuhada avec parfois nous avons un djimoun c'est un djimoun intégral de ramadan ou de vendredi donc se placer janna inshallah donc est-ce qu'il définitivement il y en a question réponse après qui pour une après concernant zakat minimum nisab disons nous disons 81 grammes c'est pas 83 grammes mais c'est un dimanche il y a nefkara 81 grammes l'eau nefkara ce qui comment on compte les ce qui ce qui limite de minimum quand nous pouvons les faire limiter en 24 carats les pour moins. Ça peut être une explication concernant qui constitue l'OET. Ça peut dire qu'on ne peut pas zakat, ne pas puter li. Ça peut dire ne pas diviser en termes de qui quantité mélange et dans l'eau là. Ça peut dire une explication détaillée dans fatwa qui est disponible dans Darul Ifta ou qu'à prendre livre ou qu'à prendre précisément parce qu'il a tellement quantité qui me dit borderline entre 83 grammes qui n'y savent et 81 grammes. 83 grammes, c'est 24 carats normalement. Et donc, des fatwas de Bouftisab dans le lifta, la laoufka comprend les. Tiens, des questions avant. Sorry, mo. Panpem. Si un djimoun intégral avec problème intestinal, Bouftisab peut dire Inch'Allah, l'espoir nous est là, qui s'en mort, là, l'yen shahidi mort. Après, il y a une autre question qui, si un djimoun intégral vendredi ou bien. Ramadan Sharif, oui, les mustahik jannat si un djimoun dans toutes ces conditions, les sahihou l'aqida. L'espoir nous est là qu'il n'y a pas de savoir le javab. Il n'y a pas de savoir le javab, question-réponse. Ou si une prochaine question, si je ne sais pas, jannat, c'est la peau tout bien. Et ça de grand-fit. Parce qu'on vit qu'on est, ça de grand-fit, normalement, et il manque qui nous donne dans le rosa, on dit un ça de grand pour rosa, et dit couvert-li, on dit qu'il manque qui s'en a, on dit sécurité. Parce qu'on vit qu'on est, qui manque, par exemple, si vous dites qu'on commence rosa le matin, il fait une retardée à 5 minutes. Est-ce qu'il compte dans un manquement là, et est-ce qu'il couvert dans ça de grand-fit?
سوال اور جواب دونوں تھوڑا سا کھول دے صحیح مفتی صاحب بجما ریکسپلیک ان چیت کوسچن لا پوکی تو جیمون کومپرن مسئلہ لا کلیئر کوسچن سیتی کان نو دون صدقہ فطر سپوزے نو دون سا اویک نیت کی لی پور ان پلاس پان شورٹ کمنگز پان مانکمان کی نو نینا دان نو روزا بے بھائی لا سپوز کوسچن اس کی سامان مانکمان لا اوسی انکلور سی جامن جیمون لے سو لے سہری l'infirme sur ces rythmes d'un 10 minutes ou 25 minutes en retard, est-ce que ça aussi compte? Vous dites ça bien non. Les par contre là-dedans, si un démon quand nous fait ces rythmes, nous get les qui n'a dans calendrier les là nous fait. Mais si jamais un démon une rate salé ces rythmes là, pas même une minute, 10 minutes, même ça, pratiquement les bisins fait sur casa. Que ce soit ces rythmes, que ce soit iftar, si un démon fait iftar un 10 minutes avant, les bisins fait sur casa. Ça, ça te fitra, pas pour remplacer ça. Oui, ça te fitra, qui l'y remplacer si un djimoun, il a quelque chose d'intimenti, si pas un tiri, batten, comme ça, dans halate rosa, ça te fitra, l'y couvert sa manquement qui nous gagne dans nos rosa là, et l'y pas couvert sa manquement qui nous dit des minutes, nous fait iftar, nous fait série en retard. Assalamu alaikum. Je vais vous demander, disons, pour la série, si pas une, des minutes, l'air vient de passer, si pas les azan peut donner manger encore dans la bouche. Ça, et puis, les iftar, si vous nous voyez, azan est si pas un iftar, si pas des. Concernant l'iftar, Mufti Sahab, je vais vous donner une explication un petit peu plus en détail. Qui il arrive l'air, ce dernier l'air, nous pas get azan, nous get l'air qui est non spécifique d'après nos calendriers. Donc nous rassurons nous qu'il nous est l'air la case, qu'il est là correct dans ce l'air pour qu'il nous capable arrêter manger. Mufti Sahab, je si jamais l'air sehri les 5h30. Et qui 5h31, nous on coupe et mettre quelque chose dans nos labos et nous pervaler, connaît qui nous a fait casa sa rosa là. Donc, pas gain droit, quand l'air est dépassé, nous on coupe et consommer. Si il y a quelque chose qui nous reste dans nos labos, nous pervaler, le faire couler, nous cracher, et non pas nous avaler, nous consommer. Donc, une minute aussi en retard, pas pour gain droit, rosa, pas compter. Iftar aussi sur l'air, nous ne pouvons pas faire iftar 10 minutes avant, 1 minute avant, iftar d'après ce l'air calendrier. Là aussi, nous ne pouvons pas d'après azan, nous ne d'après l'air calendrier. Si l'air est arrivé, nous faisons iftar. Par contre, 10 minutes après, si nous faisons iftar, il n'y a aucun problème. Avant, il ne faut pas. Après, si nous faisons, il n'y a aucun problème. C'est un mouf qui s'est dit qu'il n'y a pas d'aucun azan, parce que azan est capable avant aussi, azan est capable après aussi. Donc, ce n'est pas Azan qui peut permettre nous de connaître qu'il est noir et manger. C'est l'air qui est dans le calendrier qui peut dire nous qu'il est noir et manger pour s'aider. Salam. صلى الله عليه وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم
مصطفى جاني رحمت بلاكو سلام شمعي بزمي هداية بلاكو سلام شمعي بزمي هداية بلاكو جس غنی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند جس غنی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند جس غنی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پیدا کھو سلام مصطفیٰ جان رحمت کھو سلام شمع بزم ہدایت پیدا غوث اعظم امام تقا والنقا غوث اعظم امام تقا والنقا غوث اعظم امام تقا والنقا جلوائے شان قدرت پہ لاکھو سلام مصطفیٰ جان رحمت کھو سلام شمع بزم ہدایت پیدا کاش محشر میں جب ان کی آمد غور بھیج سب ان کی شوکت پہ لاکھو سلام تم مجھ سے خدمت کے خود سے کہے گا رضا مجھ سے خدمت کے خود سے کہے گا رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھو سلام بزم ہدایت پیدا کھو سلام شمع بزم ہدایت پیدا کھو سلام الفاتح إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم برحمتك يا